Ya, bah, du moins, à Brezhoneg pennaben, setu, mais arié, zo deuet din dre foaz klevet, bemde a het an de, deus an mintin bet deg an ozvez. A Handal, non, e ger gant va mamm e oa galek, hi oa kelenere, setu red oa din be a fur var galek hag A deski galleg mat vi labourat da Vel kalder jeux vicher, kad er vicher benag, desket brau, quoi. Mais ya, atav an diavez eus an ti oa brezhoneg war a leur, war an attend gant mazad, tud koz, a mezeien, ye. A dan noa da zeitek vloaz, teus berran in imlak bar jeu d'avad. Al rede kozel brezhoneg bemdei. Proezek seitek bloa e oam o galoupat a gleiz hag a zio e broleon, evit hobar ar pabor e oam o kozial brezhoneg. An ave chach a he ya, kozel tammig, brezhoneg ya, e rag a real. Brezhoneg oa ganeom, setu kroget eo bet velse, ya. Ben ar fin pe a dalv ar brezhoneg vedot. Evidon me a yez a zo el loden deus ar speret ar vro. Speret ar vro e hel bea deus an ket ar mor, an douar vid lodal, pe kerbrez, pe raon, pe an orian deus an ket. Me a yez a zo un tamm de speret ar vro. Bez eus tud an eus speret ar vro ye an eus ket ar brezhoneg ganto, me ar speret ne ket gwal bel force penance. Pa vez klevet an dud o galegad an talmouez a zo ahe, bez eus gerioù o ton a vechou, goude a rez, tamalet deomni e skol atav gant gerioù brezhoneg louz, pe brein ne krez ar frazen galek.